De siwente Juli 1906 gëtt an der Péitruss d'Läich vun engem 16 järege jonke Mann fonnt. Et ass e Sexualmord. An et ass eng Affär, déi d'Justiz iwwer ganz laang Zäit beschäftegt, an dat mat enger ganzer Rëtsch vu Leit aus alle Gesellschaftsschichten, déi sech verdächteg maachen. Vum Täter gëtt et keng Spuer. Et ass awer gewosst, datt d'Affer kuerz viru sengem Verschwanne mat engem aneren, onbekannte Jonken an der Stad ënnerwee war. Et gi vill Rumeuren, an déi beschte Verdächteg sinn entweder Auslänner oder schwul. Oder béides zesummen. Dëse Podcast baséiert op tatsächlechen Evenementer, déi mir aus Zeitungsartikelen an Originaldokumenter aus dem Enquêtendossier rekonstruéiert hunn. Mir, dat sinn d'Sabrina Backes. An de Steve Römmesch. Aus der Redaktioun vum Lëtzebuerger Wort. An an dësem Podcast weise mir iech, wéi däischter eis Heemecht wierklech ass.